l'arbre, avec toutes les espèces, je nais, je crois en cet espace sauvage. Mes racines s'enfoncent profondes dans le terreau natal. Lumière du soleil, goutte liquoreuse du ciel, matières informes qui dans l'univers sans cesse tournoient. Je vous aspire, vous rejette, et vous voilà bourgeons et fleurs. Je crois, et ma peine grandit. Oh mon pays, tes enfants ne mangent plus. Sécheresse, cataclysme, guerre, séparation. La sève s'est tarie et mes frères, rabougris, affamés, se dessèchent. Voilà tant d'années que les loups règnent en maître, laissant hommes et bêtes exsangues, la peau tannée. Nuit après nuit, plongé dans la même insomnie, montagne et fleuve partagent notre veille. Je n'ai guère de rêve. Je ne me vois pas arbre millénaire m'enracinant pour l'éternité. Sur cette terre désolée, un seul désir me hante. Donnez ma part de fleurs, donnez ma part de fruits. Enchaîné sur mon corps criblé de flèches et mordu par la haine, le temps s'est fixé, gigantesque abcès. Enchaîné dans cette forêt sacrée, ma floraison secrète n'est encore que livide bourgeon. Tout autour, rien que la mousse en nappe grise, feuilles mortes, tristesse d'automne, ombre et moisissure. En silence, penché sur mon visage du reflet de l'eau stagnante, j'écoute éveillé le vent siffler des cimes. J'ai foi dans ce ciel qui ne trahira pas ma terre nourricière. Dans la nuit, sur l'immensité de ce temps sacré, le feu qui couve en moi, en mille éclats, explosera.